le ata tu Tapuaiga tu i le atua. Muli ane, e uina aulingi whailo wanganga i lunga i tangata malawa. Na pero whatai leo uto watali ima uto wafine. E whai miti au tau ina, e iloa whaalinga e uto tau lea. E iai fo i le whaolaina o i lato malawa. O e wala watu i le suafa o le li. O le ata tu talo mo le nganga pa ia. Au sau ni atu lo watu nuu mo lana Tapuaiga i le nei Afiafi. O e o le ama whai o na mātou Tapua i whaatasi. E ala i le ala ata o le TV a le EFKS. Mātou mua i whaatang sialo wa nganga le atua. Te ia fia wifo e ai aina la mātou Tapuaiga. Nei a mātou whai aile nei Tapuaiga i le awa ma le mi ngau e te tauai. Ina ia whaasili-silina lo lava vi inga. Suafa mamalu Yesu ke riso le lito e tu manu malo. Wala tuaila mātou tatalo. Amene. O le whaitawina o le awhionga pa ia le tua, o le tusi whaitau mo le nei Afiafi, wa maua lea mai le tusi a Ioelu, le perfeta o Ioelu, mai le whiangainga tuai o lona mta upu e lua, e whaitau mai le whai upu e lua sifuru ma le wadu, te ia whaangata mai i le whai upu e tolu sifuru ma le lua. Whaafufonga maia, i awhionga pa ia le atua. Muli ane, e wina au le ringi i whailo o nganga i lunga i tangata umalawa. O na perfeta aile o tau atali i mau tau afine. E whai miti o tau toe ina. E iloa whaalinga o tau taulelea. O te lilingi whailo o nganga i au auna ma au auna fine. I au naso. O te tuina atu whai wawenga i le langi ma le lalolangi. O le toto, ma le afi, ma le asu whaani tu. E mua o na li ua le la i le pou liuli, ma le masina i le toto, i le o ai i le aso tele ma le sili o le li. E ufo i na whaolaina i lato umalawa, o e wala watu i le suafa o le li. A wā e ai le whaolatanga i le maunga o Siona ma Yerusalema, whapeio na whetalai ma iai o le li. E iai fo i e wa tutoe o i lato, o e wala watu i le li. Whamanuia mai le atua e lalo tātou whaitau ma whalongolongo i ana whiongo pa ia e o mai. Tu mawat pe ia te ia lo na lava vi inga. Ne ia o i le whawawau. Ia maalia ia te o e upolo umutu, ma mawhauwhaunga o lo loto le li ie lo papa, ma le na te tongi o laina. O le launga le swafa ma malu le atua tō taspa ia le tama, le alo ma le anganga sa. Amen. Mawale matua le launga le tusi sa whaita wai. Yo e lulo na mtaupu e lua wa ua whaongaina le. Se vaenga o le whaiupu e tolu sifuru ma le lua. E maua i ei se maa whauwhaunga o le nei Afiafi e whapea. E iai fo i le whaolaina o i lato umalawa. We vala watu i le suafa o le li. E iai fo i le whaolaina o i lato umalawa. We vala watu i le suafa o le li. O le manatu au tua le nei aso e tusa ma le whaasinonga le tusi whaita waso e whapea taulimaina perofetanga. Taulimaina perofetanga. Kai maile upo na whanua ele so ngā maloa mali tomsu. Wa umatu au malo. Wa umatu fo i ua malo. Wa leise meo toi. Ae sau ina alu. Whaatali le langi se haolo malo. O le perofetanga o le malo i eino le malo mo mali e toa o lea watu inatu. Lea watau ni maina. Le tala le leina tau nui mata niu whea ngai maleata. O perofetanga o la ngona wha o sofia e le nganga o le atua. E wha ma ike ma wha iloa ni tala maa neia ma matangofia. Samoa sa soifua mau lei pongsa. O tu whanu po sa aifo tu pua ma tu whapau. Au lewa wa wala mai ata ata o tau le lei. Tasi walu tonu o. Tau nuu le tala le lei. Yohane Williamu ma le au Missionary sa papali. O le whaatau nuina o perofetanga o le tala le lei. E suia ia nganu o le pouri uli.
i le malama moni o Keriso. O ai e li liu matalia, le tala lelei, e whaolaina ma lawe inga. E whapesa wa ai le whaitaunga o nei aso e pei ona tautala i aile perofeta o Ioelu. O Ioelu e lona lua i le whasolonga o perofeta la aiti o le tuspaia. E whapele tala e tupulanga ia Ioelu ma Isaia. A le ngā ruanga wha perofeta Ioelu le walo ia mala o Utah. Ai mai se le walo ia ina o le fio ifo le anganga pa ia. O le tusi la le perofeta o Ioelu, e iai le manatu talia lau tele natu sia le vaiteimi o le tausanga tila mo e lima se la once from Rome. A o luma na il Mesia, o le taimi o le toe foi o le tawhenga mai Papelnia. O taimi o le futo a mapuane mai le mamafa o le a auto a sao le atua ona o le anga salon. Peitai o le whaitaunga o le nei aso. O lo tala no ai o helu i le walo ia ina o le aso o le ali. O le perofetanga mo le o mai o le aso o le ali, whai mai o e iu ina le lingi whai le anganga o le atua i lunga o tangata uma. O le anganga e maua ai whamanuanga, e perofeta ai atari i maa whawhine e whai mikito i ina. E ilo hai whaalinga e tau le lea. E iai le anganga i lunga o au na uma. O le taimi o le toe vai mamaina o le nu o le atua. O le taimi o le whaafauina o tangata o le whengainga. A o le walo anga mo le toe whaafoisia o manuia mo Israel. Pitai o lo manino au o whala i le aso le li. E mua o no o mai o le toto, o le afi, ma le asu whaniutu. E mua na liu o le lai le pouliuli ma le masina i le toto. O le whaamasinonga tu tasi lea le atua. O le whaamasinonga mo tupu ma tangata anu. O e ma warurunga ma e le taualoa. O e ma titiva ma e maua. O e ma lorosi ma e vai. O le whaamasinonga mo tangata uma. E ui lawa lai le matautia o le whaamasinonga le ai whaasa o ina lava le wala watu i le suafa o le li. E whaaola ina le tangata e whaalongo le perofetanga mausitai. O le tangata waa o ina e le atua mai le whaale e tonu sai ai i a salamo. Ma fo i atu i le atua ma le loto wha maulala. Samoa. O se fe auto e wha manatu mai fo i lea le tala le lei mo i tātou i le nei asu. Ina ua mapu mai fe au mga ruenga, wa lawa singa ese sa fia ngai ai. Wa uma o na li lingi fo e le atua, lo na nganga i lunga o tangata umalava. E pei o na iai le aso Pentekoso i Jerusalema. O leo a perofeta ia tali i maa whawhine, ua whai miti toea ina, wa i loa whaalinga e tau lea, wa iai le nganga i lunga au auna. O le anganga e i loa ai whaalinga e tupu ai perofetanga le lei. O le anganga e tupu ai le poto o mare malama. O le anganga na te whaamaite i le loto le tangata, ia i loa o na wala watu le suafa o le li. E whaaola ina ai. Ao se whi auto e whawhangu mai. Po whapewhea o na e tauli maina perofetanga o fe au pa ia mai letu. O whapewhea na whaatino a tātou perofetanga. O whaailoa i ele atua malona alofa tūno tele i au perofetanga. Po whaailoa i lava i tātou ma o tātou lava lelei. Wa to tele le mau perofeta. Ma la tau mau perofetanga. Pai mai o le a o mai lea mea, ma lea mea. O le a tupu lea, ma lea. O lea foi na walo ia e ia perofetanga. Le wha umatia o le lalolangi le tausanga lua hafe.
o lea ua lua afe ma le tolu. O lea saufua i nei perofetanga. E lea o perofeta e ia o lo tāua le tusipa ia o perofeta pepelo tau fatase. Ioi, o lea foi, ua toa tele o tātou foi taimi. Ua whea wa i solo i awala, ua whea masa wa i solo i vai whale, ma le mautala inga SS. O perofetanga ua le mautonu wai tangata, po le ala mea awhai. O le tuwa lalo le tala le lei Samoa. Whae tete i nei mau perofetanga o nei asu. Ia ia whātia la tā whōlaunga ona o nei mau perofetanga se. A o se whaamanatu fo i mo e kalesia kerusiano, se i sila ma tanga i toto ane. Ne i sao mo le ka mela i tonu. Ioe le kalesia, ioe Samoa, nei Afiafi, e manatu, ua nofo fale sa tu ia maa ia ayo finangalo, le fe au pa ia le tala le lei mai le au fai ngā luenga tō Tofi le atua. O i lato ua tauri maina pero fetanga o le malo le atua. A o le fesili mo i tātou. O le aso tātou sao ia perfetanga. O le aso tātou sao ia perfetanga ua tauri maina e le au fai ngā luenga tō Tofi le atua. Ioe le Samoa, tātou whaatino i le atua o toe ma whai ei ona tātou whaatino. Wa whaai loa ia pero whetanga le lei. E whaai loa whapewhea. Ioe, o whea o e ngalue ai. O le alo tiu te malo whaiwa o e ngalue ma e awauna ma tau tua i le atua. Pero feta ilo fa maoni ina wa umo na fa ilo ma Yesu. Pero feta ina la wa mi otonu wa umo na TOAMUA le au fa ngalo nga pa ia le tua. Pero feta ilo ono sai. Lo fa pa le pale mo lo loto maulala o winga fa Christian. Pero feta ilo loto fa mangalo o le fina ngalo moni le na le tua. Pero feta ilo fialo faninga. Pero feta ele lofa le fatua o ia iso stas. Wale tele usi mere lei. E ta tau na tātou whaia. Tātou te whaai loa i le atua i a tātou perfetanga. O Yesu Keriso, o le taunu unga le o perfetanga, a le au perfeta o le whenga inga tuai. O le alofa tu no le atua mo le lalolangi i a whaaola i le tangata sala usarmo. Feta la Yesu. O le watalia o ia. O le na awina mai o ia. O le talia o Yesu Keriso i o tātou loto e awea mau tātou li mau tātou whaola. O le taunu unga lea o perfetanga uma. Ina ia whaola ina le tangata anga sala wa salamo. O e wala au atu i lona swafa. Samoa, te ni ula, lewa mapu mai te au mga aluenga o le aso. O le nganga whaafitai le tua, kua maea, kua fuanga mo le aso. A le fesili Samoa, nā mai au perfetanga o le nei aso. Nā mai au perfetanga o le nei aso. Pai mai upo le pese se lau atu maluam. Le li e o au sabat. Whawhetai a wina mai. Ua maalie le talaina. Lo ua lofa e ola. Tu mau le tualo na mi inga. Nei e whawau. O la tātou pese atu. Le vi inga o le tua e se lau walu sumalua. Se lau walu sumalua le vi inga o le tua. Tātou te pese atu.
Tātou whasanga atu ia tātou tārsanga, tātou whaftai, whātou senga mamomori atu nisi o tātou manao le atua, o le tātou wifo matalo le atua mamanai, lo mātou tamā pa ia, o le atua sirisiri ese lava lau fio, le atua e pule au I mea umalava na e whai, a o lawa fio lava, e anga tonu ai mea umalava e whai ai au tangata. O le atua e la e le vi inga o le mamalu ma le matangofi. Al tamau le alofa ma le alofa muti vale malawi. Wawa mātou mori mawina e tele ngese lo to sa. Ai tele pea lo walofa mau tangata. Alo walofa lava le wa mori mawina e Samoa le ni yaso. Mai lava le tai au se ia o mai le ni tu la fiasi. Wa o le wa mapu mai la singa SS. Fo I mai nei whanau yo la tu whale aonga. O le au whainga luenga I o lātou whale whainga luenga sa whenga iai. O le tangata malana sa ngā lue au na ele ni aso. O le tāpo inga mau o le au mātutua o lo nu, o lo watu nu. Ai maise o lau au whainga luenga pai, whaafetai le atua. Wa o ia mea umalawa o mātou tali tonu ana le se anoa la fio sa iai mātou. Se manu mātou te le maua mai, le ne Afiafi file mu I lo walofa tenu. Ya mātou whaafetai le atua, ona lo wanga le leita tai wa saunga le muai o tangata whewai I lea mea ma lea mea ia ai mai se lava lo mātou tama mātou whaaftai ono le tele o lo walofa ia au mea alofa wha soa mo I mātou so se ala o mawhai ona mātou mawai o au whaamanuanga ma lau ta mau a inga sa saa mai o le eise mea wa e tau fia lo mātou wali a wa e wha soa ma e au mai mea umai nei e wha mali lie o mātou loto I mea le lei wa e au mai. Wha atino ai a mātou au nanga. A tina e ai o mātou ainga. Ai maise o la mātou tautua I la au fio e ala atu I le au le tala le lei. Wha aftai le atua I lau wha o ngaino le wha tau waa o au tangata. A walau tala le lei ma le au pa ia. Wa ngā lulu e wha perfeta lau au whai ngā luenga pa ia. Lau e o lo mawhai o na lātou tau longo o lau fina ngalo. I le ngata o le aso sa ma le aso sa ae so se taimi o lo mawhai o na lātou taulima I nai pero whetanga o lo lava ma lo mātou tama. Whaafitai mo me uma. Wa anga le leima e alofo I nai o tangata. E ala I to mai maanga wa ese o le poto ma le mawhau whau. Wa whaingo fiei o na mātou ngarurue I o mātou wala wina wa umo na e tu ina mai mo mātou. Ya mātou whaafitai tele le atua mo lau tuspa ia, mātou whaitau ma whaalongolongo ai, ya o mai lo fina ngalo ma whaatonu mai mātou, I ala mātou te manu iai, pe a whai mātou te whai alo fina ngalo. Whaafitai lo wanganga o la mātou whesoa sani, e tū mau ale ngā lue mai ma le mana I o mātou loto. I aso uma ma taimi uma, whesoa sani I lo mātou vai, ai maise o mātou whai unga whai I le taimi ma le taimi. Whaafitai silo Yesu Keriso lo walo pele to tas a lo mātou wali ma lo mātou whaola. O lena ia saunia le taulanga tō ngiola I lona soi fua pa ia ua whaola I nai le tangata anga sala ua salamo. Tu mawatu I la ua fio le viinga o le whaamanu ma le whaafitai. O le mamalu o le puleo a o le malosi o le mana o le poto umalawa. Ia I laulawa fio e to tas ne ia o I le whaavavau. Pangale alo mātou tamā, e uia ina tele a mātou whaafitai lau fio. Le hafo iso mātou whaatua. Wa le mawhai o na ave se ai o I mātou wā o tangata e anga salapea. Masa sepe I o ruma I lea taimi ma lea taimi. Wa mātou te talo lea tua. Whaapale mai lo walofa I lo mātou vai ma lo mātou walea. Anga le lei e te whesoa soani I mea ua mātou whaale e tonu ai lo mātou tamā. Whaamangalo lo mātou le whaamaona. Whaamangalo le whaatumutumu lima o la mātou o nanga ma la mātou tautua I la au fio.
I so se ala o Tofi ma tiute ua ngā lulue ai lo watunu. Whamangalo tai o Samoa. Whamangalo tai o Ekalesia, whamangalo tai o nu. Whamangalo tai o ainga. Pe a whai wale tonu tai inga o lo watunu ma ainga ai masi o lau Ekalesia. Ia leli yelo mātou tama, pe ia o na mātou tino o I mātou tangata ang sala. Mātou talo, I le aise mea te le sila fia o mea ua mātou leanga ai, wa mātou wanga sala ai. A ua mātou turi vai atu whale nganga I uluma le ali ia I le nei Afiafi, tō mai alau pule. E te whamangalo nei lo watunu o Samoa, I mea uma ua mātou a leu ma leanga ai o uluma. A vea ia le toto tāua o ke riso ua mātou matua tali tonu ma whātua tua I ai, mātou ke mamā ngalo ai, I laulawa pule, ma loa lofa atu no tele. A o mai mātou ina ia mātou loa na sala mō whamaoni, wa ia mātou loa na fo I atu, ma le loto whamau lalo yodu. Ia mātou talo le tua mo au whamiyanga, whamanuia lo watunu o Samoa, ma iona ao se I ao o iona I, whamanuia tai o Ekalesia, tai inga o Ekalesia, e maise le taua meino le whiau le tala le lei mo le ngā luenga whaperfeta ina ia tu mau pea o na mana la lato whiau tonu o nuu mafia anga. Ia, whamangalo tai o nuu, pea whaifoi wale tonu a lato foi tai inga, whamangalo tai o ainga, whamangalo I mātou umalawa lo mātou tama, wa o mātou tonu. Ia o mātou wau tangata o le toni o luma. A ia o mai pēr lo wa nganga ina ia mātou whaia pēr me sili, ina ia mātou ngālua pēr ma mātou au auna I lau fio, I mea uma ua mātou au auna matau tua atua I lau fio. Mātou mantua o mamai, a inga mwhalemai. Ia ilo wa lofa, wha malolo ia I lātou, wanga le leimo I lātou, iai wha noa noanga. Ia wha maise mwha mafan whanainga. Anga le leimo I lātou I no whanga puapo ngātia. Ai maise o lou lalo langi pa ngā tia lo mātou tama, lo o Afia I le tele o whaalave lave, ai maise o le pule sā wā tai o mālo te tele, a lo whaina ia iai lo while mūra o mātou tua. Ia mātou talo le tua, bo I lātou uma o e o ngā lulue mo le manuia lau tele o lo watunu, wha manuia tele la wafia lo mātou tama. Au unanga lo watunu mo le tautuaina o lo malo ma lo tala le lei, ia iai lo wa lofa tele lo mātou tama. Ia o la mātou talo le tua lofa ina lo watunu. Pe a mapuane I malolongo le po, malutia ma lave ina I mātou, mai le tele o fita ma whainita. A o laulawa pule pe atusa ma lau finangalo, mo mori lo mātou wola I le aso fau ata hao. A o fōringa I mātou I lau fio. Ia o nisi o mātou talo. Tele nisi o mātou talo wale mwhai o na whale oina lo mātou. Ia wa sila fia mea uma. Ma whanau o mātou loto I mea manuia ma le lei ai, whaia lo fina ngalo lo mātou li, ai awalawa I o mātou lo. Ale manuia ma le file mu, le alofa sile se o lau fio le tua le tama, Yesu ke riso lo mātou li I ma lo mātou whaola, I le maleanganga pa ia lo mātou whesosani, tu mau mai lunga o Samoa, mai mātou mai maise o lo langi le tua, nei se iau o I le whaavavau lava. Amen.